Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A ambassador fu India, Masra Shankar Balachandran, langa dresi gi Sranan. Disi psa a tapu 5 juni di don now baka. A du disi owktu ini nen fu wan orga den e kari ensrefi Kalpataru Power Transmission Limited Suriname. Disi na wan grupu stukaman, ingenieur sobun, di sowan fasi wani du wan bun gi Sranan. Simboli a fasi, dan den dresi disi langa go na ini anu fu presidenti Chandrikapersad Santokhi. Èn den dresi disi na fu dresi yu fokofoko noso yu mag efu ontsteking sa de. Sranan mankeri den dresi disi. Sonde 5 fu juni di don now baka ben de grontapu Milieu Day, dati wani taki abra heri grontapu den ben prakseri, broko den ede fa un kan seti a milieu sobun, den presi pe un e libi, nanga wi busi nanga wi watra pikin moro bun. Ala yari wan tra tema de, èn a tema fu a yari disi ben de Only One Earth, dati wani taki wan grontapu nomo de. Ministri Chona Hung, di na ministri di e go abra milieu, taki a prenspari taki iniwan sma teki a frantwortu fu sorgu taki en milieu, en presi pe a e tan, ala sani lontu en tan bun èn gesontu gi iniwan tra sma tapu heri grontapu. Disi a no Maya, ma disi na MIA, Meldpunt Informatie Anoniem. A nyun wrokosani di kari kon na libi pe borgu kan tyari sani kon na fesi di den si, di no man si krin fu dei, ogratidu di no kan psa na ini wi libi makandra. A tapu munde 6 fu juni dan MIA si krin fu dei. A moro prenspari sani fu a nyun wrokosani disi na taki yu nen no sa kari taki na yu tyari a tori kon na fesi. Sowan fasi yu leki borgu kan poti wan pisi anu na ini a wroko fu meki Sranan kon moro safe, kon moro veilig gi wi alamala. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.